zomtolo zozolo zomchenge zochitha nezondebe zokhophoyi sihlweleke zamachawe ke zomdanga kachiwo kaloku ndingufully paid mna emachaweni akho tyala kuthiwa likhona lashiywa emachaweni ndalotyolwa ndagqitywa. Ndiyafuna ke ukucacisa into encinci ethi uzazi njani wena ukuthi unobizo. Indlela ke zohlukile zokuthi uziqonde into yokuba wena abantu abadala bakhona phakathi kwegazi lakho. Kwabanye abantu baba nemibono, abanye abantu bayathonga, umuntu ufike ebalisa izinto aphuphe into yenzeke. Omnye okanye azithongele ephansi kwamanzi enikwa intsimbi. Omnye agule ufumanise bukhathazwa inhloko engummangaliso, ayivi izipilisi, ayivi ntoni. Ave ngabantu ke ukuthi kukhona okukhoyo phakathi kwegazi lakhe. Fumanise uba uzawuthi awufumana into ezithile ke ngoku zivule amathongo. Ikhona ke indlela ezithile ozazi ngayo ukuthi kanti nesithunywa sikhona phaa phakathi kwegazi lakho. Iinto zesithunywa ke zizodwa. Ngenye ixesha uzawuthonga amakhandlela, ngenye ixesha unikwe izambatho. Kuyashiyana nje kodwa akukhe kungavezeleki ukuthi nawe kuwe ngaphakathi sikhona isithunywa ekufunisa into yokuba ngentlahla yakho ingase ufumane umuntu okwaziyo ukuanalyza amathongo akho azokwazi ukuxelela uba yabona ke eli lingqamene nesithunywa, eli lingqamene nesihlwele. Abanye abantu bayalinikwa igqirha. Hayi, not wonke umuntu uyalinikwa igqirha, andifuni ukungatsho. Abanye abantu bayalinikwa igqirha, abanye abantu bade banikwe namagama belele. Ufike abanye abantu abezazi behlele ezo nto begxibha ukuba uveza mhlawumbi uyokwenza umntanakho loo nto umenzayo nomthi igama. Ufike umuntu ebuza uba hayi kanti akumelanga ulinikwa ngabantu bakokwabo igama. Andilinikwe mna igama, ndimlona. Loo nto ndiyanyanga, loo nto ndineempendulo ezibuyayo. Zandithiwe igama zandilinikwa igama mna ethongweni. Qha kwathiwa ndingulima lethongo kuba ndandivuka nento amathongo amayecacile. Wathi utata owayindinyangile wathi ndingulima lethongo. Ndiyafuna ke loo nto because ibenzela i-confusion abantu. Akufunekanga uyazi ukunyanga kungendlela ifana nalaa nto ndidla ngokuthi andiyifuni mna into yabantu ufike into yokuba kuba into kuwe yayenziwa olu hlobo ufumanise uba uyamgxeka umntu xa senza ngolu hlobo. Into yasethongweni ifana neecawa. Iwisile isenongaqhubi ngendlela setshetshi, itshetshi isenongaqhubi ngendlela se-assembly. Ndenza umzekelo ke xa ndisitsho njalo. Nifana ke nasethongweni, but okubalulekileyo sonke sisengela thungeni linye. Kuthiwa ethungeni elinye. Yes, because sisebenzela abantu abadala napha kusetyenzwa umsebenzi oya kuThixo. Then mna andiyikhuthazi into yokuba uthi kuba kwelakho iphehlo kuqhutywa olu hlobo ufumanise uba umntu ugxeka abantu abasebenza. Hayi magqirha, make siyeke ugxekana. Masincedisaneni instead. Kodwa ke yona nto bendifuna uyiveza into ethi abanye abantu bade bagule balale flat kanti batyiwa ngumshologu. Kuyashiyana uziveza. Abanye abantu umntu athi ehleli ngoku avele bengathi ubona iTV, abona izinto, athethe ezi zinto azibonayo, ayithethe into yenzeke engakhange avuke nayo phi ebhedini. Kanti ke loo mntu ungumntu ogulayo, unabantu abadala. Abanye bazinikwe neentsimbi zekhala. Sigula ngokugula. Mna ndingumamcete, ndisenongafani nokugula komntu wasematshaweni. Abantwana bam ngamatshawe bayagula. Ukugula kwabo kohlukile kunokugula kwam. Ngoku loo nto ifuneke ndiyihloniphe. Ifana negqirha uthi xa umntanakho omnyangayo ovuke nethongo uthi zandayiva le nto. Ubungazuyiva because ayoyakho, yeyakhe. Uyinikwa ngabantu bakokwabo.
Ukunqula ke kukuthandaza zihlweleke zinamandla. Uyabulela ke intombi emachitheni. Ndithi mabagula abantu babheke phambili. Abantu mabangade kucaca into yokuba bakufa ngenxa yento yokuba beneenkani besoyika. Le ndlela iyahambeka lena, le ndlela inidispatshi. Mna ke ndiyenze ndayigqiba, kungekho nto ndinayo, kodwa amanyanga asekhaya ahamba nam. Ndithi ke makube chose kubele.